Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq baqlaq 16 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, Lorgur-anr ciqtuv-eu shaqzanq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 8-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer hawr-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqkhav pyeuf-eu ngar, Yaqkov, mirtsaq heu khoertav jawrbyav taq-euq Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr dawqcawq puq-anr laf-euq ma. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, lawqhaw-eu ghawqmya jeq-anr yatanq puq ngae, yawmuiq jeq keuvle-euq lof-aer laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr lawqhaw-eu khoer-aq, nawmaf-anr daq coer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Nawmaf tiqjeq-iq aerkhar maqza ni byan lof-eu tsawrhaq pyeuflar nyani, aqmyanluf maqtsaevler ni daq dzeur or dzeur nya-eu yawduq bibaw-awq. Aerkhawf, nawmaf lafkhoer tiqghaq na zaqsiq tsawrganr teq luf nar, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu tsaq mae. Miqyaer aqyawf-anr zaqsiq tsawrganr bif taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer tsawrtsir maqtsir ni bif-eu mae. Aerkhawf, nawmaf guiqlanq shar ngae, maqjan coer-eu nuima maqbi anr ni, jan-eu lafkhoer shar-awq. Maqjan coer-eu tsawrhaq jaqlaer kharhaer-eu paw pyawr-ir-eu iqmalavshav irluf dzae gar dur-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq yawqha loq-eu jeq Sanqpaq Miqyaer biflaf taef-a laer maqnoeq pyawq-eu zaqdzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer nuima povpov lavlav-aer noeq-awr nuitsaev maqanr-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. 1770 khof, juqbala 10 nan-anr Australia mirkhanq laftav paw, nanrma dovkhaeq pyawq-anr gaqlaqpyur tsawrjeuq Yaqkov kuv-euq cuq-aq, iqmalavshav dawqdan Lorgur darhir-anr coeqtanq-euq mae. Khoernar-aq, ircuf yawnaf paw par ir pyawr ngae, Lorgur-anr par coeqtanq-awr, ganuif-ir tsar-ir pyeuf-ir-euq mae. Aqkaq dawqdaq jav-eu lof-aer, shaqzanq gaqdzanq-awr keuvle-euq aqdui puq haw mawr haw-euq mae. Heupov tsoqanq ciqtuv-euq baqdanae shaqzanq ghawqmya jeq keuvle-euq mae. Gar maqjav-aer pyeuf-ir-euq gaq-eu tsawrhaq deuq shir-euq, miqzaq zozaq ghawq-ir-euq, jawrsar maqdov ni pyeuf-ir-euq, heudeuq-anr yadaq-euq mae. Shaq-eu zanq-eu guv-eu gav-eu jeq arnavni huiqgar dur khawf, Miqyaer-aq, dawqtawvluf-anr uvlanr luf-awr yawqjeq navluf aqyawf-euq aqlaf lafkhoer jav gar dur-eu mae. Tiqpov nav khoerlof-aer yashaq yazanq-eu baqdanae, khamq coer-eu, ciqdaq coer-eu jeq aqdui lafkhoer bi anrlarni aqyawf jan-eu mae. Jarlif lafkhoer Yaqkov heulof-aer boftaq-euq gar yamawr-eu mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, lawqhaw-eu ghawqmya jeq-anr yatanq puq ngae, yawmuiq jeq keuvle-euq lof-aer laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr lawqhaw-eu khoer-aq, nawmaf-anr daq coer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Daq coer or coer-eu laer aer-eu dawq heudawq-eu dawqtsuif-aq, maqcoq-ir ni ghaq anr-eu lafkhoer yawfdaq coer gar aermawf-eu mae. Aqdui yawdaef daef-eu jeq-anr bi parlar-eu, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yapuq yamawr ngae, Miqyaer gar mrluf mae laer noeqmawr-awq. Nawq-euq nuima taq-euq ziflar muiqlar ni, logur-anr ciqtuv-eu shaqzanq aqyawf bi keuvle nya-eu mae. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq nawq-anr aqmyanluf hawluf mae laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Kharbaev khan dzaeqlar ngae, aqyawf guiqlanq biflanq laf-eu mae. Gar yawkhav-aer yamr ngae, aqyawf ghaq biflanq laf-eu mae. Shaqzanq lanqlar ngae, ghawqshaq gaq-eu jeq biflanq laf-eu mae. Lawqhaw-eu jeq khavlar ngae, nuisar of-eu jeq bimyaq lar-euq mae. Shaqzanq laf ngae, jan-eu jeq zif dzaeqlar-euq mae. Aqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer, myavbaef deuq-anr yabi mawrlar. Nawr lof-aer duq-aq maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Miqyaer aqdui kawqjawq nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui kawqjawq nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui kawqjawq nar, aqsur ghaq deuq-anr ghaqler lar. Miqyaer aqdui kawqjawq nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, Yawqjeq nar khoertav bofdzaeq-eu Miqyaer, baoq-eu Miqyaer, yawqjeq nar uvlanr Miqyaer, Miqyaer, baoq-eu Miqyaer, gaq-eu Miqyaer, yawqjeq nar khoertav bofdzaeq-eu Miqyaer, baoq-eu Miqyaer, yawqjeq nar uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsurghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsurghaq byanlar ghaq le laf.